E ole ua e susua i le la, lo langi nei. E olai matutu puai o mea toto ina. Le atua e ia whaapena, o matolo tonei. Tō mai le ua o ngā olo, ua ngā ngasa. Ia tupu ai le fua lelei ua luina mai. Ia fua mai ai, ia ta i se lau o fua, e ao ngai. Le atua e ia whaapena o matolo tonei. Tō mai le ua o ngā olo, ua ngā ngasa. Hallelujah. E mamalu oe, e pa ia e o fofongia oe. La e oi le vi inga whapaleina oi le vi inga. Le atua o Abramo, le atua o Isaako, le atua oi o Iakopo. Hallelujah, o oi lava e mai le vavau e o atu i le whavavau. O le alefa, ma le omeka, o le muamua, ma le muli. Hallelujah, hallelujah, o le atua o folofolanga. O le atua o si whiangainga malau whanau. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O le whamaoni lau o fio. O le alofa tu noa, o le alofa tu noa, o le alofa tu noa. O e la ei oi le vi inga. Pale oi le vi inga. O maino uma o tupu ma li ima whaipule. O taita i o malo i foto ele i ate oi. E tete mu satani mana au i lovi inga e ala i a Yesu Keriso. Lo mātou wali i malo mātou whaala. Ia vi ia oe e whaoa. Haftai nei tae hao. Mātou tu talo. Ina atu leli i en pokala mea lau whanau. So ni mai lo nganga pa ia. Whaamatala tala whaile me whina ngalo ai oe nganga pa ia. Hallelujah, e tau ina i o mātou au ona o Yesu. Amene, amene, ma amene. Ia, whatala whatu si o tātou ainga i lea tawha ma le hitu o le kelope. Whaina maua ma i tātou polo kalame. Hallelujah, i lea tae au ma lea tae au. Hallelujah, o lea o ia i. Hallelujah. Praise God. Ile mta upa ya e peru ile fasesirina. Hallelujah, le taulanga a Yesu Keriso i lor tu la fono. Talo faida hope, talo tu sio tato ainga ngai mai lunga upenga te failangi. Faftai mo le fatalo fa ia lo fatu fo imo o mo le fa na lunga to fo ilea olitina ya venise. Hallelujah, mo lunga le ingo le tu fatalo fatu fo upenga te failangi talo fatu fo tato fo le wale sivi ia leli. Ia ile anga le lei o le tua ile nei tai au. Le lau i le vaenga na ta upo iwa al fai upo se furu le la wa fai basul tasi le la wa mata mai ai. Praise God. Au Keriso ua maliu mai o le fai taulanga sivi i mea le lei a tivi. Hallelujah, pe o le fe au le avatu i o fasi silina le taulanga fai e Yesu na ilo tu la fono. Io e nei ale tu la fono, o sili mea o fai e Keriso na ilo tu la fono na tau mai. Tu la fono na faata mai. Le tu la fono na fa pena le tu langa a o Yesu Keriso le faata uina a to le o mea ua moli mawel tu la fono vi ia le li, praise God. Au Keriso ua maliu mai o le faita ulanga sili i mea
lele ia tali ua ui ane i le whalewhitafa ia sili ona lele maona ato atoa ele whaia i lima o lona winga ele whaia whaalalang nei whalele na o iele au whaitaulanga o whalepe o wharesaia atu so le ata i o wharesaia tātou te o whare whaalalang ale mana ia o mele mole mai e keriso haleluia ele iuia ne e keriso i whale ia a o le ata lea na tusi le ata haleluia ele ato ina ia tātou i loa le a whaataunuina le ata le e whaataunuina e keriso mea uma haleluia pe ona ia e keriso i lunga le sa tauro ma popua ngā ma le tala inga o mea uma ui mai le whare whai o a mea uma na ui mai e keriso e whapena ale tūlanga o le afo le baba ia tu ile fatusa tusanga o tula fono haleluia mo tusia tula fono e moli mau ya keriso o le ata o keriso o le mea moni le utato mo le fartati le mo fartanga tula fono tau le mo se ami o tonu tula fono a le fa la tanga o tato mo ya keriso lo tato wali i mo tato fa o iane o ia le fale le fai e lima o le fale o i tatou tonu o tatou fale nganga haleluia fio mai e keriso e fai taulanga haleluia o tatou o ia o ulu fale atu haleluia le mesi sili ona pa ia ona ulu fatasi lea o ia i to tonu o le mea pa ia e le male toto o oti mata mai povi a olona lava toto wana maua le tongi ola e whaavavau mo i tātou ele os tongi ola ele os whaola tanga na whaia i se ini toto ni povi pon toto ni maa moe pon toto ni oti ole soifua a to olo tātou wali o Iesu Keriso maftanga to tanga loa ta lofa nei tai au malo ia manu ia ngā luenga nei tai au hallelujah praise God io e leu fa manatu mai ia te itato o le fale na ulu atu e Keriso o le langi o le mesisili o na pa ia hallelujah ele ifia ni limon tangata le fale le oso ia oso ia arona malana fa na uma au faita ulanga salevi io le fale na fai e lima na fa tonu e mose ele atu ia mose le na fai lima ala tonu unga le o mea uma le ulfale atu le mesisili o na pa ia hallelujah male taulanga o le taulanga le tatala i le langi o lona toto pa ia ia le li hallelujah fai puelo sumar tolon awa afai o le toto povi po a maoti male le fulefu o le povi fafine ta noa ua sau atu pai ie ua leanga e whapa ia ina ai e o i le whamamaina o le tino e le sili e ona whamamaina o outou loto 48 ai ngā luenga e oti ai i le toto e Keriso hallelujah o le na abatua o ia o le nganga e whaavau e whai mataulanga e lepo nā i le atua ina ia tātou ina ia outou au auna i le atua soifua ia ua mawhai tātou au auna o le tasi o le na le whaifi au e alu e avese mea pisa i ei mose mea nā le atana sa tusi mai le whianga inga tuai ai tātou mo tātou le o mani totoni powi man totoni oti man totoni mamoe aua tātou o ma le toto le suafa o Iesu Keriso lona toto pa ia i lale anganga na toina mailo na anga le leima lo na anga lo faina ia ola o e tātele o fai taulanga la in totoni tātaulanga i e fai o tupe ma eleng kaulanga ngā mea na alfa ilo ai o lo fai mea sema lo fai mea pelo ma le tātou fai mea le atotoa o le toto le tama ima moe o Iesu Keriso o le toto e le pona o le toto o lona soifua na tō mai hallelujah le se me fai ngofie alo walu tu ilo toto le fare mai fara hallelujah po ai to ai
A o mea na o ia ke riso mai lana tala inga. Haleluia se ia o ilo na whanau mai turi loa o mai lana tala inga upuia ma whai tala ia i tangata. O lava ina whaamasino ina lele wa taitai atu i le sātauro. Lale wa whaasātauro ina wa tānu mia i le tunga mau. A ua to e tu i le manu malo. Haleluia wa umana fola mai. Haleluia. Lona to e tu manu malo. Vi ia lele. Praise God. I ia le o tatou mau ai mea sisili ma mea matangofie. Praise God. O lona maliu fo ia tongi o la ia ngasala na whaia a oile muai. A oile muai whiangainga. Hallelujah. Ia mau ai i la tau ua vala awina i le tofi e whaavavau na fola ai. Fola ina o le nuku e tawhi eile su a susu ma le meli o Yesu Keriso. Ma le taita inga le nganga pa ia se ia o mai o tātou tui. Ma vai atu Keriso. A ua whaatele ina i le ngalu e ngā le nganga pa ia o le nganga o le atua. Hallelujah. Whapena ale mana onga ina i o tātou ngā lulue ma le mauti noi, o tātou ngā lulue ma le iloa, tātou ngā lulue. Hallelujah. Hallelujah, ma le ata mamai nei o tātou wa i atu i le atua i ana whaamanuianga. A wā, na le whaamawina le na mua. A wā, na le whaamawina le na mua a o le o iai se toto. Ia, o kakou whaalongola ia. Ele i whaamawina le whiangainga na mua. Aisia. Le ngoko ko man toto manu a o le whiangainga ua tātou e nei o le ato atoa ua au mai elo tātou ua tua e alai a Yesu Keriso ua whaamanatu ma fola haleluia ma whaia o ngaina pēa e le anganga pa ia haleluia sa le tā ua le whiangainga ua toi sui e le atua ina ia tā fo i ma i le ali. Alo atu lau sunga lau so au lau sunga tilvelie o inga malfaltua ia faloalo i ia leli ma lo le soifua. Haleluia o amaile neita au lau sunga le fai fi au le kalesia ma lo le New Testament. Haleluia ia leli ma lo le ngalue ma lo foile fasoa ia le tua. I wale ai anta abale wale feoa e i wana no faleli na talu o tele tavala te sa wale in tavale ia le atu albe sinai manu ia ulua ia leli o le upteanga i atu o wana le whaamawina le na mua a o le o iai se toto na o toto o manu e un tato ilo ina le mafuanga na oti ai usa. E le avea ilunga ni manu le atola aua le atua. E amo le au faita ulanga. O mea ua umana atofa e le atua. E amo e le au faita ulanga. Le atola au. Ai o soane le fafia kamane le akali o apina atapalen taita imaile atola au. E tuli oso e luas furu tausanga o nofo le falo le Israel o leo se taulanga ta malona le ai ma se mea fou e va ai le ai ma se suinga na le au meo le atola au pala e le furua ai se e fa penale o langa o listanga ta a i ia le ali oso atuloa apinat usa fia tamai fia mua ele iso na tofia mua i fuele atola au. Hallelujah. Ai nofo au wano nofo mawhata itai ia le au maingo le atola au. Ia ua au mai lunga o pofi. E se a Filistia na ta aufi mai a ele atua onga Filistia. Wala tautu e whaafo i mai e wina ua mai lunga o pofi. Ele pole ile atua o le tangata la tau te le iloas faise me au kangai o mai le ainga o apina tapa ele ilo luas pulu tausanga. Le ai mase mea
Mana ia tātou tā pena le wape ona opa tu le whataita inga lea. Hallelujah, toto manu, ele ngalo isi anga sala. Ele I whamawina ai le na mua a ole ai se toto. Lo tala noi le toto. O Yesu Keriso wa whamawina a wa uma ona tawina atu e Mose. Ile no uma lava o polo inga uma e tusa male tula fono. Ona tango tua ile o ia ile toto o tamai povi ma oti. A toa male vai. Ma fulu ma moe e mumu. Ma isopo. Ma ua sau. Atuai ile tusi. A toa male no uma. Yo me safa e Mose. Sau ile toto ale toto le. Hallelujah. O toto man. Ele sau o tato un toto ni manu lewa eilo inga. O le ata ma le whataita inga a o le toto pa. Ia o lo wali I ma lo tato wali. Wolu fale atu o ia ile me sili ona pa ia. Malona lava toto. Praise God. Ina ia ia ifa manu yang. Li ia le ali. Le ia ulai. Talo fa. Malo le so ifua le tai au. Poi los fulu o faiatu. O le toto le nei o le whiangainga ua polo ina atu. Ele atua ia te auto. O le whalefta whai foi atoa. Ma mea umai au nai. Na ia sau ina atu. Ai whapea I le toto. O le toto le manu. Alo? Atou te le lopo ni manu mamai po ni manu pepeti po ni manu ai to inga manu ia na sau. A le o tato ilo ele ai mase mea o le tula fono. Hallelujah. E ngalo I se anga sala. E ta ua mio tonu wina ai oe. Hallelujah. Praise God. Ia leli, saulorel fai upule luas martasi a luas furu male tolu. Na toe ina uma foi o nei, na toe ina uma foi o mea uma o na faa, ma maina I le toto, e tusa male tula fono. A ele o iai foi se faa malingina, ale ai foi se faa malingina o le toto, ua le ai se faa mangaloina. Ia le tato I loa o mea uma na whaamalingi I toto o manu. Ona o le whapea ina ia. Ale wata uma ia te I tato ale ai se whaamalingi ina o le toto na sa ili ele atua. Hallelujah. Se whaamalingi lo na toto po se na te tau aveina. Wa le tato I loa na au mai le au salevi. Aile ai se au salevi. Ale o tato I loa to e sui mai ele atua e pe on tato whaalongolongo. Fai taua nga I le fitul tusia e peru fai pasu tasi o sfulfa. Wale ole a inga le a fai wa sui tu lafon. Wali iua le tu lafon. Wali iua fai wa fai taulanga. A fai wali iua le fai wa fai taulanga. Wali iua fai tu lafon. Kono winga wale au ngā nei a inga sa mai. Zasa ili mai le atua. I se tangata. E whaamalingi ina le toto. Ai whaftai a Yesu Keriso. Fo mai o ia e sau mai le tasi a inga. O ia le o tangata mai le a inga o Utah. Ua tato I loa o lo tato wali. Ole le ona tānoa o Utah. Ua whaamalingi ina lona toto o lalata mai ma moe le pona. Ua awina mai mo I tā ua. I ia le li e mangalo ia tā ngasala. I ia le li. Praise God. Ia leu whapea mai, na toe ina uma foi o mea uma o na whaamamai, o na whaamamaina I le toto. Tusa ma le tula fono. Ai le o iais foi se whaamalingi ina o le toto. Ai le o iai foi se whaamalingi ina o le toto. Ua le ai foi se whaamangaloina. Ia le ali. Lena malingi eli toto I Yesu Keriso lo tato wali. Ina ia whaamangalo ina I tato. O le mea lea e te tau, sa te tau ai, ona whaamamaina o
o whaatusa o mea oile langi ia mea a o mea whaale langi. O le mea lea sa tatawai ona whaamaina o whaatusa o mea oile langi ia mea a o mea whaale langi. Lava e whaamamaina i taulanga e sili ona le lei ia mea. Ia viele atua le ae talatala mai le winga. Hallelujah o taulanga na whaiele o whaamamaina i se mea le langi a. Pray aina o mea i whaale lalo langi ne ia sa whaiele ata. Awa ua le ulu atu ke riso i le mea pa ia ua whaia lima. A o le whaatusa lea o mea moni. A o le langi lava ina ia i loa hai nei o ia i luma o le atua mo i tātou. Iawi ia leli. Ele i ulu atu ke riso i le whalefta wha ile na whaia mose. Le antoe whaie. Le antoe whaia Solomona le whale tua ia. Ele i ulu atu ai ke riso. Aina o le ata o tangata o i lato o e whaatalo atu lo sunga le angilu tau. Lo malo le so i fua ni tai au. I ia leli anga leile atua ma. Whamunu ia atu fo i la inga o angai mai vi ia le atua. Praise God. Tanu no al whaamaina o le ata o whaatusa. Ma le ata o le eso le tula fono ele aise whaalatanga e mau e se tula fono ele aise ami o tonu e mau le tula fono. Na o su wafa o Yesu ke riso ma le ami o tonu. Fo ina mai a te ia leli. Awa ua le uru atu ke riso ile mea pa ia ua whaia e lima whai upo e losu ma le whaa. O le whaatusa lea o le mea moni. Hallelujah. A o le langi lava. Pa wane le mea na uru ai ke riso o le langi. Wata tala i ke riso le langi e uru o le whaatusa na o le alu o le whaitaulanga i tonu o le mea pa ia. Hallelujah, o le mea sisili o na pa ia e uru i ele whaitaulanga. E le osi taulanga i whaatasi le tausanga. O le ata na o ke riso i lon tala o le langi e uru whale i ke riso. E le mwhailana e uru i le ami o tonu o le atu o pe awhai e le taina i tātou i le toto o le tamai mama. Emu ia i tātou a. I se le matango fio poloka lame le to pe atato no fu matato tilo tilo amu ia oe wa eta pena matata pena mata sauni ale tate ulu fale le mesili ona pa ia ona lea ona ole toto Yesu Keriso ele ina ia avatu so e o ia pataulanga pei ole faitaulanga sili ona ulu atu i mea pa ia i lea tausanga ma lea tausanga ma toto ese. I ngā mata o le atu e le ulu atu. Ti ngā fonga o le atu e le ulu atu Arona, ulu atu le atali o Arona. Hallelujah. Ai le sono toto. O le toto le toma i maa moele o so atu mai i tono o le mesi silo na pa ia o le mafuanga na to isui o le whianga inga. Hallelujah. Aisha, langa ele o ato atoa. Praise God. Ia leli. Te le whaia lo se no fua pe te whaia se lau lau mkwa maanga ia lau lau. Ao lau tu e whaia whaaruanga o se mea. Ma lau tu e koe sairi le. A whasoa lea ia Lucas ane rivi. Talo lau. O lau whaia whaarua o se mea. Makanga e a o inga whai kua ia le ngofua ua ilo whai ngofua te le whai alo se tawana whai le mea tau le whataita inga mea tau le sample ia mwana whai le sample nga ia na talo alo a le whai au ngofua ma ave whatau au au mea whale aua matua i ea wako wa ilo whai isi mea waku e vangisi isi mea batu ia ilmo le pake ma me wapena Yesu Keriso ma le atale uru fale tangata nei
Ele ai a mase. E o atu matoto ese. Ale tu fa forma foi tawino foi bula. Aele ina ia vatua so e ia so o ia e ia mataulanga ele fa pena ia super la waenga ia. Eu so o ai foi taulanga. Hallelujah. Aele ni o la toto. Hallelujah. Praise God. Ole toto le mamo e karsi mamo e la wakangi aku ma toto le povi ma toto le oti. Le ini me apena foi tatu ia tatu taulanga ia fai. Tau tu ma taulanga. Au taulanga uma familia tu o me uma nga. Tatu de aya. Ale man nei o taulanga te to mai lo loto. Te to mai lo loto. Taulanga. O taulanga sa wa masani fatino e keriso. Ma Yesu sa mo le mea mai lo loto ana u fale lo le o fai nga taulanga. Ai o ame uma tatou te avatu ile atua. O mea le atua. Hallelujah. Aso se mea te whaia ma lo loto fifia ma le loto o le mumu i luma o le atua. Ai pe i te le taulanga i te la ua le mumu. Hallelujah. Ele mumu langa ele o ia ilo loto. A le mea te whaia ma lo loto e pulu nau nau ave i luma o le atua. Ia le. E vi ia il suafa manu malo le atua. Mai lo le simele mai. Hallelujah. Praise God. Pei o le fai taulanga sili o na ulu atu ia i le mea pa ia i lea tausanga ma lea tausanga. Ma le toto ese. Ia. O kola leo fai ngā taulanga ia na fai mea arona. Lea e whakaika i eisi ka ngaka ma au mai. Anga eisi e kāresia mai se. Pule alako a ole tusa ele o pupula mata ele o baba aile nganga pa ia mole fatonu ngale nganga pa i falong mal fa ipolo sulu no tau pe iwa fa ipolo sulu no le wo awana fa pe po o tatau ona tinga ina fa lasi o ia talu ona fa vaina o le lalolang aile ai ua tasi la vale fa alia mai o ia ile fa olotanga o tausanga ina ia aveina es ina ia aveseina leanga sala ina ua faia o ia mataula. Ye fatau ia Yesu foi bule. Mamai ana va pe fata ita ifa pe Yesu lo la kinga inga le la ko le kaulon ko sa ko alwa pa. Uno vingo te mi uma tate fata tali por te mi fasieli e alwa Yesu avel kaulon. O le arke mi ka o Yesu tasi a le urufale atu. O le taulanga ato toa ua malia. O le isi a wha malia ina le fina ngalo o le atua. O le toto o le atua. Ua wha malingi ina e ala le toto o lona alo pele o Yesu kerisu. A wā ana wha pea po ua tatau ona tinga ina wha alasi o ia talu ona wha awa ino le lolang. Longo wingo le kako wanga sala whakarikari le aso e mani wa Yesu whakarikari le aso e mani o le mea le whakarikari au whainga iska ngaka whato au mai a inu le whamantunga le aso le whamantunga whapea lako o se mea ngai ola hai whapea lako o se mea ngai mangui ai whapea lato ai o se mea maa ngai ale mea le o le sawe ingu le whamankunga le o le whamantunga lato ia inu hai taimi uma ale la sa nge fa ali mai pis ka ngaka le le ai lo sa uskai mel ai le fa pe na le fa ngol fa mantu o le fa mantu nga to te fa ia so uma to te ai ma fe no fa pe na le ma fo tanga ma o to le manato tanga o le e fa ka le maliu Yesu a nga le kai minga maliu Yesu ma long koko fa maringi haleluya wale ma ngele ai se ngabia alo na mea ua ngalo mea uma ala e malingi al koko la e mafau wa iska amene e tasi al saua keriso tasi al maliu keriso tasi le falava au keriso i lunga o le satau ua malie le fina ngalo o lona tama ua malie le fina ngalo o lona tama
Si sila mai lo nalo pele. Haleluia. Ona whaamanuia i leo oe. Whaamanuia te taulanga na whaia ke riso lo tātou wali i mana tātou whaolo. Lua sumana fitu. Pei ona tō fia fo'i mō tātou ile. Pei ona tō fia fo'i mō tangata ia tasi lo lātou woti. Ai muli ane o le whaamasinonga. Oe manga ia a kase le oki. O le whaamasinonga na. Ia e mua maile me o le tuspe. Tasi lo woti. Hallelujah. O le praise God. Ai muli mai o le whaamasinonga. Tangata o watalia Yesu a pei ona tō fia mō tangata ia tasi lo lato woti. A lua u whanau, tasi lo woti. Ai a tasi lo whanau, lua u woti. Koe maua mai, e tasi le whanau o tangata. E lua oti, e oti tanu tunga mau. Ma whatatali se oti. Le oti e whamau e tūli whamasinonga. A o le lua o whanau pei o Nikotemo le ata masani ma le atala e tatalai. Sa o Nikotemo o whama Iesu a le to e whanau oi. Taun to e whafou tangata i tonu. Whanau mai le anganga. Talia Iesu. Whai mali i ma whaola i lo wolanga. E tasi lalo woti. E tele oti. O lai te moe. O le moe na le atali i ma le afine o le atua. Waiting for the coming blessing. Hallelujah. Mo le au mainga o le whaamanuianga mo ia tū ai. Hallelujah. I le langi ma le ola fowif. Ma le ola whafawina. Ma le ola e whawawau. Se le mana i ona i eswai upulea. Ia le ali. Pei ona tō fia fo i mō tangata ia tasi lo lato woti. Ai muli yane o le whaamasinonga. Hallelujah. E whaamasino ina ai tangata. Na whapea fo i ke riso ua tasi lava o na avatua o ia mataulanga. Ina ia aveina ai anga sala ale totele. E whaalia foi o ia ia te ilatou. E whaali foi o ia te ilatou. O e whaatalitali atu ia te ia i lona foi whaalua mai. E le ina ia aveina anga sala a ia lato wolai. O le foi whaalua mai o keriso. Hallelujah. O le maftanga le ma le whanau le atu. A o le sau whaalua o le toi. O le fia mai whaalua le kako whaalonga atu ia le whaipule a. E whaali foi o ia te ilatou. O e whaatalitali atu ia te ia ilona foi whaalua mai. E le ina ia aveina anga sala. Hallelujah. Praise God. A ia la tou wolai. Ye ko ye nga sala. Au sa Yesu e fai la ko sa maanga malanga whangau. Ele sa e ava kungi nga sala. E sa e fai le ainga o le whaoratanga. A o fo ila ina sau. Malana whanau filifilia. Wa abel sitiang. A abel sitiang. E kele ko e kui se whaamas. E kele kui se whaamas. Gonga oi o le tangata o whaamanu yanga. Le ua amata atu whaamanu yanga pe o las fia ole fua wala au lia ai oi. Ale ai amale i oi whapena le polo kalame le atua mo i tato. Polo kalame oli ma le saolotonga ma le tu saolotoina o i tato. E vi i ai suafa o lo tato utapa au oi la. Vi i le atua. Praise God, praise God. Ole fe auna tai aunei le whapea mai o tuspa ia. Sili o le taulanga ua whaia e ke riso.
Haleluia. I lo lena na ile tulafono. O mea le tulafono na e oti. Au lo usau ia Keriso ta pena mo le langi ma le ola e whaavau. Loto maulalo ma le loto salamo. Whaalongo ma le matau i le atua ava ma mingau. Whaivi inga ma whaipia senga avatu ia te ia taulanga. Haleluia. Ina atu lau tino ia Keriso le taulanga e ola e pa ia e mari. Ina ia vi ia ele suafa o le atua le tama. Le atua le alo, le atua le angang. I whaftai mo lau whafonga le neitai au. Whaftai fo i mo le tātou sia le neitai au. Whaftai anga le atua. Ma ia fsoso ne atu ia te oe. Haleluia o le toto le maa. Mo e lepo na o Yesu Keriso. O i o le taulanga e tasi ai afe. Whaatasi ana whai e le atua le taulanga le. Ilo nalo. O le lalo langi atoa. A o taulanga sa whai e tangata ia. E Arona na taulanga Israel. Na Israel wana whaataita i el whainga o taulanga ia. A elei o Keriso na maliu mo le lalo langi. A o Arona le whai taulanga mo Natali. E o pea e whai taulanga. A elei se me mangaloa. Haleluia. Aia na me oti ai. Awa te le te si selo e oti si tono le ana e sili o na paia. Aia mai oe. O iai se oti a te oe. Olo o iai pea lo waba noa i le satauru. Olo o iai pea lo waba noa. O ani mea fita auli a te o ani mea o whaale tonu. Olo o iai lo tava noa ta te uru whale ile me sili o na paia. Wa umana ta ina o tata ngata i le toto le tama ima mo e whaamaoni le atua. E whaamaoni le atua i ana awhionga pai. Hela winga tala e whaamana. Tawa ai o mea umana whai mai le atua i le amatanga ina wata tala lalangi e whaale tonu tangata whai mai. Haleluia. I ia le li. So me ia tu itua ina e mea lea. O le mea lea tu ua ia le tangata lona e le tama. Lona ona mātua e whaatasi malana wā. O le ata o Yesu Keriso. Na ia tu ua lona ainga pa ia i le langi ma le ainga o le ta mau ainga. E na ia sau e tō ina atu lona soifua moe. De anto e wheta lai ma ile atua ina o se tangata ma ai tangata ile la au. Whanau tama na te tu i momo le ulo ngata. Whanau tama na te tu i momo le ulo ngata. Hallelujah. E al tama le o Yesu. Oi el silina, oi el tama. Oi el tama na tu i momo le ulo ngata. O ma meta ea. Ia ma meta li ma meta na o taua ma misa e oso mai. E kui momo waki reinga aka e el ngaka. O pala amo o pa ala ea. O isole. O ngaka uma me ali. O asaira. O le ngaka. O le a. O le omeka. Ala. O ngaka uma me ali. O feo iai. Feo ti uma. Feo ki uma ngaka. Yosef Samika. O ki uma. A oil tama. Yesu Keriso. Le li i ma le whaola o le lalolangi. Ia le atu o lona toto. Wa e mangalo ai wa o mangalo ai. Le nta whalo motu e le whai tau, le nta maua mai le whai upu e. E luas furu ma le tasi e le whai mei. O fulua, na toe ina a uma o mea uma o na whaama maina i le toto. I le toto e tusa ma le tula fono. Ai ale o iai fo i se whaamaringi ina o le toto. Ua le ai fo i se whaamangalo ina o angasala. Sa whaatantali i tātou se i malingi le toto e sa vai po le toto ai. Na o toto ba moe mopu. Pepe povi pe atu ai maarona sa whai taulanga. Pepe povi pepe asi a pepe ma moe pe oti.
Feoti le whana o Aaron. Ai Yesu Keriso. Ele I whaitaulanga ini mea o le laulangi nei. A o lona lava soifu. O lo wali I malo whaola. O lena ia manava mai ate oe awea oe maivi mamango. E ala I lona nganga pai. Ina ia o tātou la ia tusa ma le mea fina ngalo ia I le atua. Ia whamunu ia le atua ia ate oe. O Yesu Keriso. Hallelujah. O lona lava toto pa ia na aluatu ma ia I le mea silsili ona pa ia. Ua tatala le langi. Fo mai o la lele I tuta matau o le atua. Ua moli mauma ia ila na fionga pa ia. O loo I le tuta matau o le atua e whaava. Amunu ia le atua ia te oil nei tai au. Ia I le anga le lei o le atua. Ta talo le nei talo le whaarotanga. Mo oe mo au. Ta maa whaaftai lau upu. Whaaftai lau whaarotanga. Ua tangata whaale tonu mara tangata angasala. Aua au whatua whaalongolongo I lau upu. O lau tu waso ma lau taimi le nei. Toi whaafou le maftanga ma oe. Pa mangalo mai lau au auna le tangata angasala. I le toto pa ia o le tamai ma moe lepona. O Yesu Keriso. Taita ilo lima. Te soani ma ilo ma fau. Hallelujah. Ona o Yesu. Te mafa manu ia lau whana wilunga o penga ta whailangi. Fo ia to le vi inga ia te oe ona o Yesu. Amen e ma. Me le lau o ona e tautua ia te oe ma le nganga wha maulalo ona o Yesu Keriso. Amen e ma. Amen e ma. Amen e.